Tini nok tap ni bagai thaniel ni nuk khunggo phai nyani nangkha kisa khorang korok sare sung thaniel no iko blai kha hamya no gui kisa subana khaile jamani hingkai tai bong nong nuk khunggo chugyang gei jotom suba sonang honi bosama ba chungma suba thakya khairu gui bo kami ni nor ka phai mani sung terasbari ni jeta obu nei khobor khana az kami ni da ya kami ni no nge tabuk to kebangun social media ni bisingo nugui manka haikaba net rogono internet rogono nugui go mankana kebangma khobor rogo tabuk koyekjana ni mungong khori tongka a bor rok bu nei nge tabuk je norok to akami ni bor da bu no a je mung khana mani bo bahai obo to sung bo bui ka haike nyok khana o sung masu sisu ya tam ka sung ko soi to ko no sawo je bui samani obo soi nyong phano manota ngi phan mano na ung wa ma haja soi nyong acha nge tabuk a je bu jangai rok ki bor khai kami o tong na ki bor to obole siya sung tabuk ga na gini ni borok phano borong no la pata no ongjak sinya ta mane nugya obo sung sai ni ya nge tabuk to aro to mung to ka sa ka phiaba tabuk nong khukti a kami ni ngai tira za kami ni nok luku ngai tang nong khukti wa sha khane na yen lukurok khana tun saba abu thani tong tabuk je nong khunjo khana man abu kisa saikna di jeta nok to tabuk to sinu ni sai tong jeta nok to sai mi apano je khogu khana mari buni khogo nong a kami khai tong apano sari sabna mung bu sab bu khamai sari kono aw in je phuno nong mani no abono mung saikna di sawa sab samne mung tong aro hasal ya hunya ta naji no kami phano kunung ya kun kirina krei sari hongkai je o nong mani phono hongkai somindra santos rakesh amane bisingo ni saiman kata nor parra ko sai tong lai meni khanaka sung direct bo sai ni ya aw amnong ang direct saiman hunja jeta khana man abong sadi sau inga tabuk to norok oro phai thanele nu khungut phai norok kok salai kya salai mani yagulo tabuk nong phuturo ko phunu jaka inga jeta a phutu bai tabuk amung sai tong ni borong midi mili obo khai photo kisa milia ro kaisa ni kai sabni abo mane santos ni tobe abo bonoda aje photo phungjamani sijage haya suk chong mangalang do a obo saito ko ka tom khai obo photo sarai rok ni phana ungkhana acha je photo nongmani ka abo santos ni sarai ni ungkhana tobe motamuti nok ko cinema ni ka abo nong thotaka ba haja obo haino kisa sonde hokai ta mani photo ka haino lu ta kai tabuk to kharjak rok ni khana borong no para role khai miya obo tonggoro ga hai ro kharoda obo hai je bui khana usung obo no soi nge tabuk norok to akami ni tera jani kami ni ngai norok sobo jo khaini phakya thik mo kam kami thaniel ni nu khungo nge norong ni norok tor koi jena phakya ngai nong akami ni tai tongai tongko song lukoro ki nong sobo soda khai ki nong support khai jotono support khai no sung mo rang om tikai ri phai sung soba phayo amni jagolo tai ke bo phan hoya ro hiya horbayo nge tomung tabuk justice ni bagai thaniel ni bagai tabuk justice nai kyang kai nong kami ni lukoro basai phain ne no khaka na ki no kai chu basanai jan no thaniel ni logio basanai ta sa condition hanya kai ba sung bo basawata fia ba tabung norok tiraja kami ni nge norok thik tabuk thaniel ni khong phai ko no soba su khai jong amni bisinti no nai ma thang boro haike ba police rok tap sukura kuno yapri rom yako amno tei ning bom haikok sanai
abono borok bo kisa dati khai tabo yang je hamyani buma phasong ro chai to gui tong ka borok be bakha juga ju khai no romnani nangu dati khai no bode bo khata cha sarangan hne angwan thugu nini bung kayo an bung so ko te de bram no bo kami ni phale kya supi ras bare ni acha hambai